Shwmae, dwi'n hapus. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus achos mae'n dydd mawr. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus achos mae'n bendigedig. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n bendigedig heddiw. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n bendigedig achos mae hi'n gymylog. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus achos mae hi'n heulog. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus achos mae'n ffrindiau. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n bendigedig ond dwi'n oer achos dydd Mawrth. Sut wyt ti? Prynhawn da, dwi'n hapus achos dydy hi ddim yn bwrw glaw heddiw. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus. Sut wyt ti? Shwmae, dwi'n hapus. Sut wyt ti? Shwmae,